YouTube no yom. Yog leej twg pom zaj no lawm no ces ho pab nrog kuv xav thiab na yom. Kuv tsuas hais li ib yam ntawm kuv paub xwb thiab li kuv pom xwb na yom. Kuv pom nkawd yeej, tus tij laug no nws yeej muab tau coj los tso lawm tias nws yeej muab tau pov thawj txhua txhua thiab yom. Yog ho qhov tij laug Pheej Hmoo hais tias tus tij laug no ho tau tua Pheej Hmoo tus YouTube na yom, tab sis tij laug Pheej Hmoo nws ho muab tsis tau pov thawj, ho yog tus tij laug Hmoob Network no na yom, nws ho muab tau pov thawj thiab muab tau ntawv los pov thawj tim khawv los pov thawj tau txaus los na yom. Ces caw nej mus saib tau, nej mus saib, saib li cas nej yeej pom thiab nej paub. Thiab ib pliag no kuv yuav muab nws tus link YouTube los yog nws tus link zaj video coj los tso rau hauv qab no, leej twg tsis ntseeg los ho mus saib tau na yom. Thov caw nej mus saib tau, kuv tso ib qho me me rau nej saib na yom. Kuv tau tuav nws lub YouTube ob teg los rau peb plaub teg ntawm no, tiam sis kuv qhia qhov tseeb rau tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg thiab kuv tau cog lus rau tij laug Pheej Hmoo tias kuv yeej tsis tau tua, thiab rau qhov kuv los kuj yog ib tug tub kawm uas yog nyuam qhuav tawm tshiab tshiab no xwb, nej tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej pom thiab paub zoo. Nyob mus rau ntawm kuv, thaum kuv tau tias tij laug Pheej Hmoo tua los kuv yeej muab pov thawj tseem ceeb thiab pov thawj txaus. Tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg thiab cov tub cov ntxhais los cov tij laug nej txhua txhua tus tseem tab tom ua xov xwm nyob rau saum no, thiab nej txhua txhua tus uas tau pom thiab paub tij laug Pheej Hmoo, thiab paub tij laug Pheej Hmoo zoo ntawd, nej yeej paub tias tij laug Pheej Hmoo lub email nws zoo li cas. Hais txog ntawm kuv tus kheej, kuv tseem tsis tau thiab tsis pom qhov meej hais tias tij laug Pheej Hmoo yuav yog tus tua kuv, tiam sis kuv tau thov kwv Yaj Hawj uas yog kuv tus xib hwb nyob rau theem siab, thiab lawv twb tau soj ntsuam thiab paub qhov tseeb hais tias tus tua kuv no 100% yog tij laug Pheej Hmoo, thiab twb nrhiav tau qhov tseeb tias yog tij laug Pheej Hmoo lawm. Yeej muaj lub npe hu tias ua siab ntev Yaj. Yeej muaj tseeb tiag, nyob mus rau qhov ntawm no twb tau muab coj mus rau tso saum Google thiab twb tau muab tshawb fawb pom thiab tshawb fawb tawm tuaj, yeej muaj tseeb li no. Nyob mus rau ntawm no yeej tau pom rau nws lub npawb xov tooj nyob rau nram qab no. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua txhua tus uas tau paub thiab muaj tij laug Pheej Hmoo lub npawb xov tooj, ces nej yuav paub zoo. Kuv yuav tau muab lub npawb xov tooj ntawm no twb los rau nej noog seb puas yog tij laug Pheej Hmoo lub email uas hu ua siab ntev Yaj no lub. Tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg, kuv yuav muab nws lub npawb xov tooj twb nej txhua txhua tus saib rau qhov tias kuv muab tau rau saum Google, kwv Yaj Hawj tau tshawb pom thiab nrhiav tau qhov tseeb uas muaj pov thawj tseem ceeb thiab qhov ruaj rau saum no. Twb muab tshawb pom thiab muab tso rau hauv Google, lub xov tooj yeej tawm meej meej thiab paub tag nrho rau tib si lawm. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv muab tau qhov pov thawj tseem ceeb kuv thiaj tau kav hais tias yog tij laug Pheej Hmoo yog tus tua kuv lub. Nyob mus rau lub npawb xov tooj ntawm no uas tshawb tau thiab tshawb fawb pom nyob rau hauv Google los yog rau hauv no muab tshawb fawb tau pom tus tib neeg uas tuaj tua kuv ntawm no. Nws yeej muaj lub npe hu tias siab ntev Yaj, lub npawb xov tooj yog li no, kuv yuav muab twb rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej noog seb ho yuav puas yog 03973720606. Lub npawb xov tooj ntawm no, nws yeej yog ib lub npawb xov tooj uas nrhiav tawm los rau ntawm muaj lub npe hu tias ua siab ntev Yaj. Lub npawb xov tooj ntawm no kuv rov twb ib lwm nej noog tsam nej ho tsis paub qhov tseeb. Lub npawb xov tooj no 097372606. Kuv yeej tau tshawb fawb pom tias muaj tseeb tiag thiab muab qhov ntawm no yog qhov pov thawj uas tua kuv lub YouTube tiag tiag li. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus ho pab nrog kuv saib thiab nrog kuv soj ntsuam. Kuv yuav tsis tau muab liam qees tias yog ib tug sij hais tias yog ib tug tua ib tug li no na yom. Tab sis hnub no tus tij laug Hmoob Network na nws ho muab tau pov thawj na yom, muab tau pov thawj tias yog Pheej Hmoo tua na yom, ces nej tsis ntseeg nej mus saib rau ntawm tus tij laug ntawd tshooj YouTube nws kuj hais na yom. Es kuv kuj tsis los hais dab tsi ntawd tab sis kuv xav tias yog ib yam li nej nyob saum YouTube no, yog ib tug siab tua ib tug li kom tuag mus xwb, yog li ntawd ho yuav ua tau YouTube dab tsi thiab na yom. Thiab yog nej sib tw tua li ko saib leej twg tuag thiab leej twg tus tuag leej twg tus ciaj thiab na yom. Ces yog nej sib tua tua tag nrho lawm, yog tias ib yam li cov ua YouTube nyob rau saum huab cua na yom, es lawv tuag tag huv si tshuav kiag tias tus txawj tua na yom, tshuav kiag nws ib leeg xwb, ho puas zoo dab tsi thiab no yom. Thiab tej zaum mas yog nej xav, nej sib, nej yuav tua ko na yom, yog nej tua li ko, sib tua tas li mus xwb, tas peb cov nyob teb chaws Nyab Laj na yom, cov ua YouTube nws kuj tsis yog tsawg na yom, nws coob tshaj li, tsam no cov ua mas tseem coob tshaj cov saib thiab na yom. Ces cov ua los ua ntau li ntau, cov saib twb tsis muaj neeg los saib na yom. Ces nej tseem yuav tua kom tuag tag mus thiab. Yog tias nej ua li ko ces yeej tsis muaj leej twg ua YouTube li os. Tsam no nej sim xav saib peb cov Hmoob no na yom, coob li coob cov tab tom yuav pib ua los kuj pib ua thiab. Ho yog cov qaug zog los tseem tab tom qaug zog, tsis muaj lub dag lub zog los ua YouTube thiab na yom. Yog tias ua YouTube na yom, tus twg ib nyuag, nej pom ib nyuag nce zoo zog thiab nws ib nyuag ua tau zoo zog, yog nej muab tua tuag kom tag mus xwb. Li no peb Hmoob yuav cas muaj tus txaij tus ntse na. Yog tias peb Hmoob muaj tus txaij tus ntse txhob los xyaum tua YouTube li no, kuj xyaum los sib pab, tus txaij ces ho pab tus tsis tau txaij xwb ces thiaj li yuav mus tau. Ho yog nej sib hais tias ywj leej twg seb leej twg txawj tshaj ces leej twg yeej, leej twg ruam tshaj ces yuav tuag, YouTube yuav tuag kom tag mus xwb no. Kuv xav li ntawd mas kuj tsis yog na yom. Peb yog peb ua neeg nyob na yom, yeej tsis muaj leej twg xav kom ntsib teeb meem thiab. Kuj piv txwv tias ib yam li kuv muaj ib tshooj YouTube thiab, ces kuv los kuv yeej tsis xav kom kuv tshooj YouTube tuag, koj los koj yeej tsis xav koj tshooj YouTube tuag thiab na yom. Ces ua neej nyob yeej tsis muaj leej twg xav kom zoo li ntawd na yom. Ib yam li luag tias xav muaj xwb tsis xav pluag na yom, xav ciaj xwb tsis xav tuag. Kuv mas kuv lam hais xwb, ib yam li kuv pom nej ua li ntawd kuv lam hais xwb na. Ho yog leej twg xav pom cov tseeb thiab cov lawv ib yam tias cov tseeb pheej hmoo quaj quaj na yom, pheej hmoo quaj quaj thiab tus tij laug dab tsi ntawd, tus tij laug tshooj YouTube tias Hmoob Network no na yom, nej mus saib ces yeej pom nkawd na yom. Pom nkawd tus twg los kuj quaj thiab, tab sis tsam no tus tij laug Network no yom, nws ho mus thov tau nws tus kwv Yaj Hawj Pov no yom, tshawb tau tus email tuaj tua tus phooj ywg ntawd tshooj YouTube ces yog Pheej Hmoo Yaj tua no na. Kuv hais li ntawd xwb ces yog leej twg twb paub nkawd ob tshooj YouTube thiab ces ho mus saib ces paub qhov tseeb ne yom. Kuv hais no yog kuv hais cov tsis tau paub xwb thiab cov tsis tau pom xwb na. Ces leej twg xav paub tias zoo li cas ces ho mus saib tau. Tiam sis kuv hais no na yom, peb cov ua Hmoob nyob na yom, es yeej tsis muaj leej twg xav kom yus tshooj YouTube cia li muaj teeb meem thiab cia li tuag mus na yom. Ho kuv xav tias yog nej txawj xav na yom, nej yeej tsis tua lwm tus tshooj YouTube thiab na yom. Yog tias ib yam li txawm tias kuv txawj tua los kuv yeej tsis tua lwm tus tshooj YouTube na yom. Yog nej yuav tua nej kuj mus tua tus, yog nej yeeb ncuab ne niaj hnub nrog nej sib ntaus sib tua thiab sib ceg. Yog ib yam li tias, yog twb txom txom nyem ib yam peb no, kuv twb txom txom nyem kuv yeej tsis xav tias yuav mus ua phem rau leej twg thiab tsis xav tias yuav mus tua luag tej YouTube na yom. Yog tias ib tug neeg txawj xav thiab thaum YouTube tuag nws ho txawj quaj thiab mas kuv xav mas nws yeej tsis muaj lub siab yuav mus tua lwm tus YouTube li. Qhov no mas twb yog tsis txawj xav thiab nws xav tias nws txawj ntse dhau nws thiaj li tua na yom. Ho yog cov neeg ruam thiab cov neeg ib yam li peb na yom, peb tos peb tias peb txom nyem no na yom, tab sis peb yeej txom nyem thiab. Peb yeej txom nyem, peb yeej tsis tau xav tias yuav mus ua li cas rau leej twg thiab yuav mus tua luag tej YouTube thiab no na yom. Yus twb txom nyem ne, yus txom nyem ces yus pom luag ua tau ces yus yuav mus kawm xwb, los yog yus pom luag ua tau yus khib, yus ib yam li lawv hais tias yuav ntxias nce nthab yuav rub ko taw no yom, yuav lauj taw ntaiv no na yom. Yus pom luag nce tau nthab ces yus haj yuav xyaum tias yuav ua li cas yus thiaj nce tau caum cuag luag thiab no na yom. Ces kuv hais li xwb na yom, ib yam li tias tus tij laug tshooj YouTube Network thiab Pheej Hmoo yog neb pom no los txhob xav li cas thiab na, kuv no kuv hais raws ib yam ntawm kuv xwb na, ib yam raws ntawm kuv pom neb ua ko xwb na. Tus tij laug Hmoob Network na, kuv muab koj ib qho video me coj los tso rau cov phooj ywg kom lawv thiaj tau pom na, koj txhob xav li cas, koj tuaj pom lawm, kuv yuav muab koj tus link tso rau hauv qab no thiab, yog leej twg tuaj pom no los lawv tsis ntseeg no lawv ho tuaj saib ntawm koj thiab, lawv tuaj saib koj zaj video ko thiab, kom lawv thiaj ntseeg tias Es kuv hais no nws puas yog tiag thiab koj puas